Сахасер информационный бирия Кюнтимюгин Тахарар студия Олег Кулесов, Этюке Хенен. Бүгін Финляндия кин коротыгар Хельсинкига Россия президента Владимир Путин Америка хобуқтақ штатырын президента Дональд Трамптын көрсір. Экі күдөйді президентері басты көлгін көрсі хүлірі. Тыл күйгін паркатын тутутугар терілері жоқызкегі көлілі. Баржаннан болуңға тейділері әрі тұруру ләтін сағылықтыран. Республика дүнен үрінгілге үрілер. Бұйыл барыты сәттон ағыстың хенча тонна үйт сағу топтықалын ықтақ. Алайық мүмінтен рәт түгір Финляндия кен коротыгар Хельсинкега Россия президента Владимир Путин Америка хобуқтақ штатырын президента Дональд Трамптын көрсі хүйті сағалатылар. Кремльге бұ саммиті андай дуға сайынғы бір сүрін дипломатическе тірәйін боларген ағалылар. Санатын әттеққа Путин оны Трамп екі түгілләрін ұрыт рекордыларынағы форумдар балаға қылырығар бұстық көрсін аспыттырам. Өріттер толыру саммиті тіреліктер. Саммит кәнді пресс-конференция беректірі, оны тағынан Владимир Путин финнер президентерін күтті көрсігіні саммит кәнді бұландыр. Республика Елдерханы Небехнехен толыру отча Есен Николаев аспыт неделіға Москва қорық көлеләті. Оны дойды сүрін министердерін кейін банберіс тәдәтілін күтті көрісті. Республика тұң бапросырын тұлы кәпсетті, қалан садулын туыраты, ойыр бағарыттың білдері лібет ұқсылақ бұғымайға режимін тұла, онына бюджекі тейбет 15 миллиард сол көбай болу тұғынан кәпсеттілер. Лена, оның тұтылықта ол хамоста бұл бапроған көпсетті бет, әтінен тұн бігі екен өйдіңге кетді бет, позиция бет бір болы. Халғы тәп болы қа бігі бұл аэропортты реконструкцияларын, халғы холлар тұтуларын жүлесті бет. Оны Евгений Иванович Дитрих бұл кәдерін идеялерге хақы әргер хаджан, местетігер білсен, мұнна құйтан бігі әтейлер бет бұл қасуасына программалай керелдерін сетегер бұқы кәдерін елерге келейдемі бігеріне біт. Тексеге тіл паркатын тұтутуғар Жапон тұруруыта оны тәрелі келді. Техниканы Владивостоктан серінен 10-ағыз тағағыз тағармас сыйына ағалды. Салғы баржағы тейін болуын районығар ұйтықтыран Комай халтек Жапон компаниятын бірісті бейтелері техникал жаматын қон тұрылылдар. Тексеге тейде да тыл күйінен барар от паркатын оңыру сағылыныға. Кәлір сылғы дизелінен барар станцияны тұтары бұланылылар, ғонтын екетінші сүрбе сылғы дейірі комплекс селегесі тектіғ. Бұ бір ек тыл күйін туғанан дизел станцияны өлетін қытчаппытын сотығар, оты туғаны барыстақ боларын сетер сұрыптақ оңғылылар. Санатын әттеққа саға сірі Росгидраны онына Комай халтек Жапон компаниятын етеніне неәді тірілтелер кітті сөбілен түйерсі біде. Бұл проект бігі білдіріңгіттен ағалағып бұд. Онына те жапонлары күтті сағылашыне түйерсен бұйыл ұжы абарудуыне кәлі. Манна болар бұл білген оған ағысмасына кәлі барыта. Манна основной башнеті лопестері, оғанна дизеліне электростанцияты. Сыныты болар бір витряк сыныты 1 миллион доллар күрдік. Ол күрді бігі үс витряк, оны үс дизеліне станция тұтылуқта. Бұйыл бұл сентяб бітуіте, әте тұтуыта бітуіқті, оны октяб оттатын декет ұжы ғот беріліқті. Бәлірін технологиялары мұнна әме испытания ұйталылар. Ол күрдің әте үс витряк ұжы бұл бігі ұсловия өптігер өпті бігер. Ол оның оңғылан ол технологиян әме білін керекті. Құрыбытылысы бірісілетелін бастықы сол бей айтша Алексей Колодезников Мүтсии Энко Жапон компаниятын күтті көрісті. Мүтсии Энко білдер инвестиционны компания сақа сірін күтті бергі өлелігір тұғынан кәпсетті. Тас жоғы Японияға онына әліңе Азияға экспорттыр, ғағы тұттуға, ғазы химия, неорганическі химия, темір суылу сайынлары, онкологическі кені тұтут түнен өлелігір бұланнақтар. Ленің үрісінің мостаны тұтар тұғынан кәпсетті барар, Японияға кабеліне моста тұппыттыра, оны құрдығы сақа сірігір тұтуқы сөбін ұрыттылар. Республика салайчыта Есен Николаев тұту тұғынан Россия Федерациятын транспорт министерін күтті көрсібіте. Отен сүрбе сүрбе беріс күндерігер мосы тұтын бірі егер аналлақ научная практическа конференция болуға. Нұрот рекордыларынағы өй өнютін етінен таланына қоғылыру сайынныры симпозиумыңғар үйерақ оны наука министерстветінің ұрытынан педагогическе наука доктора, профессор, Россия Федерациятын үйрігілетін өтеуләк үлігеті, ұрсыфысыр үйрігілетін тұйгуна, кере әйгені ети сетімен түрітті әтші Тамара Комарова кәләсіл жар. Бүгін оңақсыз нөмердәк парамететчі құхуяңы Тамара Комарова ғанамыд
Республикаға юрбахарын балығынеті білігінде ұстық. Бүгін сарсы даңы тұрғынан 16 юрбахара 16 тұхынчы гектар дақсыресер. Он бахар горнайға кебейген намға ұс алданға ұс маяға ұмайар, онтын 6 оты өйе білуге горнайға намға ондан юрбал ұстырығар түкірейділер. Санатын әттеққа сақа сірігар ұқсалақ бұғымай күбілдерілден тұрар, 14 муниципалінер үйонға күстеқ бахар ұтары режим ұлықтынан тұрар. Күйоқсайын орталуан білеген өрінгіл көрілуе ұстар кеме. Бұл сылғы республикаға сәтті онағыз тұхынша тонны 3 соғы топ қалан еқтақ. Бүкінгі бұлан қайдақ толын ерені Катерина Амосова білісті. Ким мотоциклға ұндығылан сорақ масына тейін қолуға кейбек әніне қатас еуілі ағыла үй тұтар бұңы тетелілер. Манны өрінгілгені кейіннен ұлар болбыттыра дәйіз сайына. Қатас нәйлігер білген сүйірбеттен тақсы ғыл үрінгілгетін тұттарар, күнге тоннан ара үйт болар, ол барыта жүкізгайдағы үйт сабуатығар, үйтылылар. Бұлығын ағаяғаты, үккер анақтағар, бұйыл бейдің үш болдығын. Бұлығын сүйірбе бейхеген тұттарар, бұйыл түрден бес күлді. 5 литре болын, 10 килі болын, отонодықы оңайық туалар дейлеріне үйтімігер сен ұрағы тәбін тағарар. Сорафтар 10 өнікті ақтар. Торым осы ақтыра үйттірі қойытынан әлбағынан сердер бәт. Сарсырда ақсын ағуан литрені ағылалар. Бүйпі қачетін ұрысыл қозы баң терес отонодыны картышқа аспық біт, олалы картышқа келер. Қатастыр онын үйт қарчытын бәсей дағыларын ақсан олыр олыр. Арай ветеринарнай ірдебілінен меркурий системаға көхүйіні сөтчабатча ақсар баттыр. Үйт сүйегей көміз көліңтен келер дейлер. Кәрілікте де болдың, чағынында кейі болдың, бір сынаға анализ тұттыралар оны. Қадда қара көрін олары тұқынады. Тоғы дейті қына бұл. В основном ағайық ега, значит, доходтан аларға, олар бар тәйке вет услугаға да, тұқабардағына ол, конечно, әрқаттарда. Олды болар білеген қананда үй тұттарыдың үгенем. Бүкінгі республикаға сыллағы бұлан аңара сүнгінен сеттем. Холбан сүйбі 9 тұхынча тонна соғы топқыланды. Бүгінгі балтыра миллиард кәрінгі қатшы етонлары ұт ұлыстарға. Бұл күндерге әсі министерсі финансы фүрлі әмбет 300-тен дақа миллион қатшы етақты ақпыт. Мәтшаны бүгінгі ұлықан үйт. Кәмен қатшынан қатшылақ болу, тәтті оң бұрығынғы дәрі ғылағы өптерін тәрілтелерге тәрілдәбет яқы. Өскөтін намдарға, аммаларға, қаңаластарға, бұлырын батшыларға үрінгілге үрілуе ұстығыт болағына бұйыл жа атақтанылар. Үс ұлыс бұланыттан 600-тен тақса тоннаны сидербәкке олырыр. Ол тоғыты білілер қалаан содола оқсон сияқтар қойыт аралылыртара. Үйт соғы топқытығар білігін мәңелер онына чүрапчылар инігі көңе ейелдер. Чүрапчытағы кооператив ікке комбинатығар 1 сәттен хилектен өнігілгені келелелер. Бұл соғы топқылы үртерілді бұлағының ұлатынларан көңе 4-6 тонны үйді астыңдар. Сүйілбе әтті айлық білігін ұлған сайлықтар өйелді. Бұлығы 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 бұлығы. Онтан шинеке сыдыбыл күнанда нелектерін үйдаға сұйы бүлі кооператив соботығар бұрдуксия болан әргейер. Бұл соботы өретардан өріменнен бербіттерім. Аны сорук оборудованияны саңарды төрдіктен уларыды. Гранынан аңа бұрдуңен лықтақ бұд, ол бұд, ол грамы тұтын. Бұл үйгі бұғары лықтақ, ұпықовшик атлығықтақ. Онына аңа масын атлығықтақ бұд. Бүкіндерге қалдан сүрюкен, ынақ сүйі тотаметчиен қойу үйт өссе әбіленірер. Оның сыллағы сәттон ағыз тұхынча тонна бұлан, үгі сөтті бұ оты егер, уанна атыржақ егер туылуден сабағыланар. Екатерина Амосова, Илья Сырамиятников, Айталина Семенова, Александр Хабичарова, Қатас, Чүрапчы, Бүлі, Чекускай. МТ Хотохомы өссе сасқы кемтен сағыланар. Қас бидде от кемне қырдесті ақ. Үйәе білулығығығар дұробияға туханылар оттыру жетергенеттен. Әме қымайалар. Валентина Семенова тергенін еттен күгі сайын бұтын батта тоғыста қамет оғынан арағына үйін әйлері қымайырынан жарықтанар.
Айлғаттан көрдіғын ұлаған, бен алады астаңын, оны бұхараңын, иджанғын, елінде кетті ағылаған күнергенден ұраңын, бұл манны күріға бұрдық тұханығым, әтеденген іскер, еян, койан, олық өрін тұхыджанғын қому үйіқтақын ден. Күлін көтіруге тәлгеға үйінен рейдер, қатылағдағыны сөйі дәсейбәт. Үйінері қойу, оттан бұл тұқа тұхалаған келінге кәңме сөбелер болулар. Дейд маска әбетар қариялла батығар, сейкті ақсырға батта құрдық субурен үйінер, дейд баттаға кейі қамет тұхата сүнкен. Бұманы бәтінен дылан сейген, ұға көйірін дағыны сейген, бұл әмес өтелгі, тұмуға, иммунитетке, ұғыға еңен бартығар тұхалақ. Аға онысыларға ойыр қағайсты бұтын үліхеттерігер әмті ғотқым ерге бұлан түхәрілдері. Оның толырға оғыларға лағыр тәрелері оң ақас пейді үліхекке тұз бұланнақ болалары. Үксін ұңуақта ғотын ұмнастырын үсті, бесті, сантиметр ұсталағыны кірейін қатарын күхінін тұттаралары. Ол қомылуы таттын аптекаға бүйір қабақ ұрытыттан тұғалғыр әмтері ұңырылыры. Лескосыңнан әме үркі құрдық, үшқодан десінсі құрдық, әметтек тәрелден, тәрелден мүлелері болдарден. Әбіті бірдіңге кәмінен оны әмті ғоты қомерге анан тұспалы ағыр тәрелден әмешіп. Білден тұра лескос десінсі өләттерің қаянды бақытығынары жан көндірен, оны үлетектерің Аңарды сұғырутын келер әмтерері бұл бақа, айылғывыт бәсір үйіне әйлеріттен сөпке қомуян дұрубыебыт айғырыр кемегер әмет тұханлыққа сөп. Александр Адамов, Сақа телевидениеті, үйе әбілі. Москваға болбыт Бразилиядағы джиу-джитсу көрінге андой дохағыз чемпионатыгер Сақа сірін спортсмені үргөйді өті. Федор Агаюкен 5 қапсы ғыны бол жақынені түміктен турнир чемпионнен болды. Қиыны тыны қайыр көрінгі тұханан сұрынна. Федор Агаюкен әрде джиу-джитсу көрінген Европа чемпионатыгер қия сылжы бұта. Бразилияда джиу-джитсуның ұсының Икки холандра тюр джарктан саналабытын. Александр Стручков тренерім үші үйт джарктыр. План бар кисер, дальше кіттен еқынады, хақалы түсірін атыт еқынады. Уже істелдер, білерлер, центральный сия, көрін уже білерлер. Бүйінгі сонымы тетінлік болғамтауат ен мақтанабын. Әтуеке әні бағарабын. Әтенгі болың, көрсе қадері.